of that shop now and surrender that your life to Christ immediately. Is it my fault? I said come out from that shop and accept this Jesus. If not, I will enter there and deal with you. I will take drastic measure for you right now if you not come out. Oh, is it by force? Na wetin you dey argue with the man of God? Oh my goodness. Madam, you open shop, you dey sell useless earthly market that can perish your soul. You go perish. You go perish. Oh, you go perish. You dey sell cigar. Is that not cigar? You go perish. You dey sell things wey boys go dey drink, go dey fornicate. You dey sell baby oku. You dey sell jakpata. You dey sell jakomo. You dey sell coco samba. Oh, you dey sell fornication items. You go perish. I say, oh, okay, I go perish. Shebi you go die. Shebi you go. Me too, I go die. All of us, we go die and go to heaven. On the judgment day, una go see shege. Una go see judgment. Oh my goodness. I say you go go to hell and burn to ashes. If not, open that shop if e sure for you. Open that door, make I enter. If I enter, meet you, you no go believe say na this Jesus wey you know accept. Okay, no problem. I will come back. I go come back, come shadow una here. Na that time now. Accept this Jesus one. Oh my goodness. Accept this Jesus two. I say, oh, seven the power, Jesus. We praise you, Lord. Make I follow up this woman so for God's sake.